Үтүө күнүнэн! Саха тылын уруогун саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги саҥа теманы барыахпыт. Тэтэрээппитин арыйдыбыт, чыһылабытын суруйабыт. Үөһэттэн икки строканы көтөбүт. Ыам ыйын 17 күнэ Ыраас кыраһыабай буочарбытынан суруйабыт: Сибэкки, үөт, моойто, Дима, балык Учебникпытын арыйдыбыт, 111 сирэйгэ маҥнайгы эрчиллии, ойууну ааттаа уонна ыйытыыларда толкуйдаа. Ойууга тугу көрөбүтүй? Кыыс, куоска, дьыбаан, лаампа, көбүөр, ваза, тумба, инньэ, кыптый, сап. Бу тыллары биир тылынан туох диэххэ сөбүй? Харахпынан көрөбүн, илиибинэн тутан көрөбүн, ол аата биридимиэт А-та. Тылларбытын ханнык бөлөхтөргө араарыахха сөбүй, толкуйдаан эрэ. Саамай сөп, тыыммат уонна тыынар. Тыыммат бөлөхтөргө киирэллэр: лаампа, дьыбаан, кыптый, сап, көбүөр. Онтон тыынар кыыс, куоска. Тыыммат бөлөхтөргө ыйытыыта турабын: туох лаампа, туох дьыбаан, туох кыптый? Онтон тыынар бөлөххө ханнык ыйытыыны туруоруохха сөбүй? Ким? Кыыс. Онтон куоска диэн тылга ким диэн ыйытыыны туруораллар дуо? Оҕолор өйдөөн кэбиһиҥ, тыынар тыыннаахха, киһи эрэ буоллаҕына ким диэн ыйытыыны туруораллар, онтон харамайдарга туох диэн ыйытыыны туруораллар. Бүгүҥҥү уруокпут тиэмэтэ бэрэдимиэт аата, киһи тугу көрөрө, тутара, истэрэ, саныыра биридимиэт дэнэр. Биридимиэттэр тыынар уонна тыыммат диэҥҥэ арахсаллар. Тыыммат биридимиэттэр уонна хамсыыр харамайдар туох диэн ыйытыыга хоруйдууллар, оттон киһи туһунан этиллэр буоллаҕына ким диэн ыйытабыт. Учебникпытын арыйдыбыт, 112 сирэйгэ иккис эрчиллиини толоруохпут. Тыллары ким туох ыйытыыларга эппиэттээн арааран суруйуҥ. Тэтэрээппитин арыйабыт, иккис эрчиллии диэн суруйабыт уонна икки бөлөххө арааран суруйар буоллахпытына тэтэрээппитин икки столбикка араарабыт, ортотугар сурааһын тардабыт. Сурааһыммыт уһуна биэс строка. Маҥнайгы бөлөххө ким диэн ыйытыыга хоруйдуур тыллары суруйуохпут, иккис бөлөххө туох диэн ыйытыыга хоруйдууллары. Тыллары ааҕыҥ. Атыыһыт. Атыыһыт диэн бу киһи, оччоҕуна ким диэн ыйытыыга хоруйдуур. Маҥнайгы бөлөххө суруйабыт. Ат. Ат диэн хамсыыр харамай, оччоҕо туох диэн ыйытыыга хоруйдуур. Иккис бөлөххө суруйабыт. Иван Иванович бу киһи диэн, ол иһин кинини маҥнайгы бөлөххө суруйабыт. Ньургуһун бу сибэкки туох, оччоҕо иккис бөлөххө уһуруллар. Ньирэй хамсыыр харамай туох. Суоппар Суоппар киһи ким диэн ыйытыыга хоруйдуур. Дөлүһүөн бу от-мас, оччоҕо туох диэн ыйытыыга хоруйдуур. Учуутал бу киһи ким диэн ыйытыыга хоруйдуур. Маҥнайгы бөлөххө суруллар. Булчут киһи ким? Булчут маҥнайгы бөлөххө суруллар. Дьэ түмүктэн оҥоруоххайын эрэ, маҥнайгы бөлөххө бу дьоннор, кинилэргэ ким диэн ыйытыыны туруордубут, иккис бөлөххө тыыммат биридимиэттэр уонна хамсыыр харамайдар туох диэн ыйытыыга хоруйдууллар. Чиҥэтиигэ 112 сирэйгэ баар бэһис эрчилиини биэрэбин, ким, туох диэн ыйытыыларга сөптөөх тыллары булан суруйуҥ. Биэстии тылы суруйаҕыт.